มีสภามันมีธรรมมันผุดขึ้นมาธรรมผุดขึ้นมาในใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาปั๊บมันหลุดเลยแค่นี้แค่นี้พอแค่นี้ฮ่าฮ่าSo this letter had been sent off to my father, and I continued on with my practice and saying that my practice was going very well. My mindfulness and concentration were very firm, and I still had not yet received a reply from this letter, and I was just going about my practice. And then there was one day I returned to the kuti that I was staying in, and normally after the meal I would walk meditation. On that particular day there had been some rain, so I wasn't going to walk down on the earth path down the bottom. I was just going to walk on the veranda up the top. And so when I got back, I got the soft broom which you use for sweeping indoors in Thailand, and I was just going to sweep the veranda area, this wooden floor that I was about to walk on. And as I started to sweep, then that whole day and a half, all those incidents basically replayed in my mind about what everything that had gone on. And then I just saw it all within my mind. And then when it stopped, something arose in my mind which said to me, whatever is of the nature to arise, then it is of a nature to cease. And then that's when I had this aha. พอสภาวะธรรมเกิดขึ้นในใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาปั๊บเรานึกถึงพระญาณโกฏัญญาเลยเรารู้เลยว่าพระญาณโกฏัญญาเนี่ยท่านรู้ท่านเห็นอะไรเราเข้าใจถึงเลย And so when that came up in my mind, the statement that what is ever of nature to arise is also of nature to cease. At that time, I realized that I knew exactly what the Venerable Kundanya knew and realized in that particular day. คือเราเห็นความไม่เที่ยงของวัตถุธาตุทั้งหลายภายนอกเราเห็นความไม่เที่ยงร่างกายเรานี่จิตของเราเปลี่ยนจิตมันพลิกมันเปลี่ยนนะคือเรารู้เลยว่าความโลภมันเทาบางไปความโกรธน้อยลงไปความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี้น้อยลงแต่ตอนนั้นกำลังมันมากเลยกำลังมันมากเลยมันส่งผลไปถึงขั้น3เลยกำลังเรื่องร่างกายมันเหมือนว่าไม่มีกิเลสกามเลยกิเลสหมดเลยแต่ว่าเรามีสติมีความคิดว่ามันจะหมดไปได้ยังไงมันไม่มีเหตุมีผลพอที่ทำให้กิเลสกามดับสิ้นเลยนี่เราก็คิดว่าเราจะดูมันไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราไม่ทำมาเพียรไม่เดินโกไม่นั่งสมาธิไปประมาณสัก15 วันหรือร่วมเดือนจะใช้ชีวิตปกติแต่จะไม่ทำมาเพียรดูที่ว่ากิเลสมันจะเป็นยังไงSorry about this, I'm sort of faltering a bit here today. So what I realized at that point in time is then I could see that the nature of the body was impermanent, and that the nature of material objects was also impermanent. And so at that time there was a change in my mind. Greed, desire had been lessened to a degree. Likewise, anger had also been lessened to a degree, and sense of attachment towards the body as being myself had also been lessened to a degree. And but then, strangely enough, what also happened was that the aspect of like sexual lust or the attachment that one can have towards material objects and stuff had been completely gone at that point in time, which was actually unreasonable because the conditions weren't appropriate for it to have gone that far. And so I began to doubt why it was like that, and so I decided that I would have a break from practicing for a period of, it was something like 10 days or so, and then just to see
how the mind would be after that long break. หลังจากนั้นก็ไม่ทำความเพียรเดี๋ยวทรงใส่สติไว้นี่หลังจากนั้นเกือบเดือนมันก็มันเห็นกิเลสกามยังมีอยู่มันไม่ได้ดับไป And so after that long break of not practicing, however, my mindfulness was very constant throughout the day. And then after that longer period of time, then I could actually see lust started to ripple up at times within my mind, and so that I knew that particular kilesa was still not completely rid of. แต่จิตเรามันแปลกไม่เหมือนคนอื่นนะน้อยคนที่จะเป็นลักษณะเรา ตอนที่เห็นวัตถุธาตุมันแปรเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วจิตมันวางเห็นสมมุติแล้วมันปล่อยสมมุติเนี่ยจิตมันถึงวิมุตติเนี่ย For me it was a little bit different because normally when having an insight at that particular level, then one doesn't normally have such a strong effect on one's view of material objects, where one, like I was saying, it appeared that all attachment towards all external material objects and sexual lust are completely gone. And so, because what appeared at that time was like my view of relative conventional reality had been let go of to actually, and then sort of was it like release, to actually realize release or deliverance at that time. หลังจากนั้นมันเห็นว่าวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกเนี่ยเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติจิตมันวางมันไม่ยินดีร้ายในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้โดยสิ้นเชิง And at that time I could see that all material objects, all form was completely empty, just made up of elements, and it appeared as if my mind just gave up all attachment for that. แม้นแผ่นดินในโลกเนี่ยแผ่นดินในโลกจะเปลี่ยนเป็นทองคำทั้งหมดหรือเปลี่ยนเป็นเพชรทั้งหมดก็ตามจิตนี้จะไม่ยินดียินร้ายจะเห็นสักแต่ว่าเห็น And even if the world the entire world's surface were to turn into gold or to diamond, then that would have no effect on the mind at that time. The mind would not have any feeling of attraction towards that because the mind just knew that it was merely elements. จิตมันวางรูปวัตถุโดยเด็ดขาด And what had happened was that the mind had completely let go of all attachment towards material objects. แต่เคยคุยกับเพื่อนปฏิบัติส่วนมากก็จะละความโลภให้มันเบาบางไปแต่เราตัดตรงนี้ไปขาดเลย Talking to another friend about their practice at that particular level, when in their experience all they did was reduce greed, reduce desire to a certain extent, but they didn't actually cut out their desire or attachment towards material objects. หลังจากนั้น15 วันเดือนนึงเนี่ยมันความยินดีในการทั้งหลายยังมีอยู่มันละออกไปได้แต่ก่อนมันเหมือนละไป3 ส่วนแล้วมันค่อยๆลดระดับมาจนเหลือส่วนนึง And that once again, and then after a period of time, say like about 15 days or more, then this sexual lust started to reappear again, to ripple up within the mind, and so a portion of it had been reduced, but however 2 portions of it were still remaining within the mind. เราก็เลยพิจารณาว่าทำไมความยึดมั่นถือมั่นในกายตนยังไม่หมดก็เลยพิจารณาเห็นว่าเราเห็นแต่ว่าคนสัตว์สิ่งของเห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงแต่เรายังไม่เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงของกายตนโดยสิ้นเชิงเราเห็นเป็นบางส่วนเห็นเป็นบางครั้งไม่ได้เห็นบ่อยในตอนนั้นเราคิดว่าถ้างั้นเราต้องทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างมาพิจารณากายในกายตนให้มากเพื่อที่จะตัดความยึดมั่นถือมั่นในกายตนเพื่อที่จะตัดออกทั้ง3 ส่วน Wondering to myself why only one portion of attachment towards the body had been let go of. If one thinks that there are 3 portions, then I realized that the reason for this was because the insight that I had was towards external
external objects, and that it hadn't there had been no insight arise due to having reflected on my own body. Before that, I'd only seen external things as being impermanent and of a nature to break apart. However, one needs to actually turn that in upon oneself to see the nature of one's own body as being impermanent and of a nature to degenerate or deteriorate. ตอนสำคัญก็แบตหมดนะ At the important time, you run out of batteries. The battery dropped. But they did it there in Prabhupada, 3 and 4, 2 and 3. So it's a repetition. So. This was put down for a while. This was. แล้ว นี่แหละการที่ได้พบความสุขที่แท้จริงในเบื้องต้นได้จิตได้พบความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขของโลกในเบื้องต้น At that time, that's the first time that I had my first taste of true happiness, which is not like worldly happiness. ได้พบAhhaaa So that was the first Ahhaaa moment. หลังจากนั้นไม่นานก็ โยมพ่อมาเอาจดหมายที่ไปเรียนถามถวายหลวงพ่อชาแต่ว่าโยมพ่อมาเยี่ยมกับอากับป้าไม่มานานแล้วก็นั่งสนทนาใต้ถุนกุฏิแต่โยมพ่อฉลาดมากเอาจดหมายไปให้หลวงพ่อชาหลวงพ่อชาตอบเป็นคำพูดแต่หลวงพ่อท่านดัดเทปไว้ And not long after that, then my father came to visit me at the monastery with the reply from Venerable Ajahn Chah. And on that day he came along with some uncles and some aunties as well. My dad was quite smart because when he went and took this letter to Ajahn Chah, he actually recorded the reply of Ajahn Chah. เขาก็เปิดเทปให้ฟัง แต่เราก็มัวคุยกับป้ากับอาคุยกับญาติแต่ก็เปิดเทปไปเรื่อย And so he turned on the tape recorder, which had the recording of Ajahn Chah. But at that time I was also talking to my aunties and to my uncles as well, and so the tape was running along, but we were also talking. ก็ไม่ค่อยได้สนใจฟังเท่าไหร่ก็ได้ ได้ยินได้ฟังบางตอนแล้วก็บอกตอนหลังก็โยมเขาบอกว่าจะเอาเทปเก็บไว้ไหมเราก็ไม่เก็บไว้หรอกเอากลับไปเพราะเราเป็นคนไม่อยากไม่ชอบที่จะอ่านหนังสือไม่ชอบฟังเทปชอบปฏิบัติอย่างเดียวก็เลยว่าให้กลับไป And listening to it, I paid attention to some things and not so much to other things. He was busy talking to my family, and my father, he did ask me, "Do you want to keep this tape?" And I says to him, "No, it's not necessary," because normally in my practice was always somebody who didn't read or didn't go listening to tapes or anything. So I just told him to keep it or to take it away. จบ เดียน หลวงพ่อชาตอบมาว่ายังไงคะ หลวงพ่อชาตอบมาว่า นี่เป็นนิสัยเก่าเขาที่เขาเคยบำเพ็ญบารมีมาแต่อดีต So just asking what did Ajahn Chah say, and he says, this is like the wholesome supportive conditioning carried through from past life, which is bearing fruit in the present. เอาอีกประโยคได้ไหม ตอบไป2ประโยคเอาไหม His response was two sentences, just asking, do you want to hear the other sentence? ท่านก็บอกต่อไปประโยคว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเขาแล้ว The second sentence that Ajahn Chah said was, this is his last lifetime. แต่เราเถียงเทปนั้น เราเถียงเทปที่ได้ยินบอกว่ามันจะเป็นไม่เป็นมันอยู่ที่เราถ้าเราไม่ปฏิบัติภาวนามันก็ไม่เป็นเราเถียงไป In my mind I disputed with the tape, just saying whether it happens or not, then that depends on whether I practice or not. If I practice it can happen, if I don't practice it won't happen. เราตอนนั้นมันมีความเชื่อมั่นในตัวเองในการปฏิบัติภาวนาแล้วก็ยังมีกิเลสเยอะก็ยึดมั่นถือมั่นตัวเองพอท่านพูดมาก็ที่ท่านพยากรณ์ไว้ก็เป็นเรื่องของท่านแต่ว่าถ้าเราไม่บัตรมันก็ไม่สามารถเป็นไปดังที่ท่านว่าถ้าเราไปบัตรก็อาจจะเป็นไปได้
And so I was very confident about my practice at that time, and so, like I was saying, there's still this sense of attachment to some extent towards this idea of self, and so I dared to dispute with that, saying, well, as Rinpoche has predicted here, then if I don't practice, then that can't happen. But if I practice, only then can it happen. So it's not as if it must happen. It's conditional. One has to practice. อันนี้ก็ดีอันจริงๆจบจริงๆจบ So that's the end. Can you explain your practice from where you stopped in 2007? ที่อาจารย์เล่าประวัติเมื่อ8 ปีที่แล้วเขาก็คือขอให้อาจารย์เล่าต่อตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นมาไม่ไหวมันยาว มันยาว It's a long, it takes a long time. มันยาว During that period where you were going through your 10-day breaks, I didn't hear it, but it kind of seemed to imply that there was a great deal of dispassion about with the reality of things at that point in time, the skeletons and bodies and that sort of thing. How do you hold it for a period of 10 days or 15 days without maybe some flavor of doubt or despair or just where you might depression maybe even or dispassion to me and sometimes long periods seem darker. ก็ในช่วงนั้นที่อาจารย์ไม่ได้ที่ว่าปฏิบัติเป็น10 กว่าวันนะครับว่าอยากจะดูว่าสภาพจิตเป็นยังไงจิตก็ทรงสมาธิครับแต่เขาก็สงสัยว่าก็จิตตอนนั้นก็คงจะมีความรู้สึกว่าก็สลดสังเวชใช่ไหมอาจารย์ในช่วงนั้นก็เลยก็ถ้าความรู้สึกสลดสังเวชก็ส่งไว้นานเขาส่วนมากเขาจะคิดในแนวว่าก็อารมณ์แบบนั้นมันจะทำให้ใจก็มันจะออกไปในทางที่อาจจะไม่ค่อยดีก็ได้ก็แบบทางอารมณ์ของเรานะครับโดยส่วนมากสำหรับคนเราอารมณ์แบบนั้นมันจะทำให้จิตก็เป็นคนทั่วไปมันคนละอย่างอันนี้สภาวะคนละอย่างสภาวะที่มันวางแล้วมันก็กลับมีความสงบเยือกเย็นใจมันปล่อยวางสมมุติจิตก็ถึงวิมุตติมันปล่อยวางละความโลภมันเดาบางไปแต่ความโลภทางวัตถุไม่มีเลยนั่นมันหมดเลยเนี่ยมันละไปความอาฆาตบาทก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยจิตมันมีแต่ความสงบเยือกเย็นมันไม่ได้จะคิดไปทางไม่ดีหรอก Yeah, you can't always use just like this conventional way of looking at things to think, say for example, like you're saying, this dispassion or this enchantment, if that's sustained for a number of days, then the kind of feeling that you may think you would have. Because during that whole time, within Tanajan's mind, like mindfulness and concentration was still being sustained, even though he wasn't going through like that formal practice like he was saying. And his mind was very cool and peaceful throughout the whole time. And so it's a very different thing. It's like at that time there'd been a change in his relative conventional view of reality, which then brought about this realization or into release or deliverance. There'd been a change in the mind there. And so it's and at that time he was aware that greed had been weakened to some extent. Anger had also been weakened. The stronger aspects of anger, that of ill will and vengeance, were completely rid of from the mind. And an attachment, the sense of self around the body, was also tangibly weakened. But what was different for him at that point in time was, which was quite abnormal for other practitioners, was that the attachment towards material objects was completely let go of. มันเข้าใจยากนะจิตของคนทั่วไปที่จะเข้าใจจิตที่สภาวะเป็นแบบนี้ดังนั้นจะเอา
จิตของคนทั่วไปจะมาคาดคะเนหรือเดาคาดคะเนเอาไม่ได้ครับ It's actually very difficult to actually fathom or understand what it would be like to be in that situation or how one feels at that point in time. So we can't always use our own feelings as a measure or to actually think of what it would be like to be in that situation. It's very different. สำหรับจิตของเราในขณะนั้นนะจิตเราเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ So at that point in time, once again, my mind was completely unattached, or let go all attachment towards materiality. จิตเราเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุธรรมชาติแล้วจิตเดินไปในท่ามกลางความสงบเยือกเย็น So that everything in the world is merely elements made up in accordance with nature. And through seeing that, the mind was perfectly equanimous. It wasn't going to either attraction or aversion, it was just completely equanimous. แต่รู้นะว่าวัตถุนี้สวยหรือไม่สวยแต่จิตไม่ติดจิตจะอยู่ตรงกลาง One can see things and one knows whether something is attractive or not, but it doesn't sway the mind. It doesn't move the mind from that point of equanimity. จะเป็นนี้มาตลอดนะตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ตลอดเลย And since that day until now, it's always remained the same. Well, that's something to celebrate. นี่เป็นอะไรที่น่าฉลองเลยนะ Earlier when Ajahn was interrupted by the camera, he was talking about lust, and at the time he said let go of one aspect of three, with regards to body. Just wanted to see if Ajahn could talk more about letting go of lust and the three parts of it. ช่วงบ่ายคืออาจารย์เล่าเรื่องของการปฏิบัติคือแค่โยมอยากจะให้อาจารย์ก็ขยายความในเรื่องว่าเวลาอาจารย์พูดถึง1 ส่วน 2 ส่วน 3 ส่วนของความยึดมั่นถือมันในตัวตนเลยครับที่ละออกไปได้นะครับเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า1 ส่วน 2 ส่วน 3 ส่วนในลักษณะนั้นก็เป็นสำนวนส่วนบางที่ก็ผมไม่มีเวลาที่จะอธิบายยาวว่ามันคืออะไรเพราะว่าอาจารย์พูดถึงเรื่องความกำหนัดในช่วงนั้นก็ลดลงไปด้วยแล้วก็1 ส่วนก็ การพิจารณาร่างกายเนี่ยนะอาตมากำหนดว่ามี3 ส่วนนะการพิจารณาร่างกายมี3 ส่วนถ้าละส่วนที่1ได้ตามสมมุติก็พระโสดาบันผลกายอย่างหยาบกายอย่างกลางละส่วนที่2ได้คือพระสกิทาคามิผลละส่วนที่3ได้คือพระอนาคามิผลตามสมมุติบัญญัตินะ And the way I speak, if you were to combine it with sort of like standard teaching, then when I talk about letting go of one portion of attachment towards the body, it's like the coarser attachment you have towards the body, the first portion. That when that is let go, that implies the attainment to sotapanna. And then the second portion of attachment towards the body is a more moderate kind, and then when that is let go, that would be the attainment to Sakadagami, once returnal. And then the third and final portion of attachment towards the physical body as being oneself, that is let go of with the attainment of anagami. That is the subtle attachment towards the body. ในกำลังที่เห็นธรรมทีแรกมันทะลุไปถึง3 ขั้นแล้วก็พอ15 วัน 20 วันมันค่อยๆลดมาเลยลงไปได้ส่วนมันกลับคืนมา2 ส่วนแต่อีกส่วนนึงถูกละไปแล้ว However, what I was explaining this morning was the strength of the insight that I had for the first 15 or 20 days after that. It's as if it went through to that third portion, and the other 2 seemed like they'd already disappeared. And so, but then once again, they're saying after it was about 15 or 20 days that it's sort of certain kilesas started to ripple up in the mind, which made it evident, which was clear that it was only one portion had been let go of.